ชีดบมาปุยมัวปกปะปกเลนปกปะชาเลนชาดปะอีบุงโอกีอาทังนาปุมนามักนีหุงชีดบมาปุยมัวปกปะปกเลนปกปะชาเลนชาดปะอีบุงโอกีอาทังนาปุมนามักนีหุงชีดบมาปุยมัวปกปะปกเลนปกปะชาเลนชาดปะอีบุงโอกีอาทังนาปุมนามักนีรำใจปกปลายนิ่งเท่ายายพระนองนั่นเต้านั่นเตียงบานบะอวยริบะลำตาท่าอวยบะนักขารำลายฟาวรักเลวรีกิวปานีนั่นเอาสุขลักเลมาปูกีราทั้งนั่นเลยรังสุสัตขเรเลยรังนี่มาโยนดินเอาวิพมอวยขเรอีบุงโอลายนิ่งเท่านายาทั้งจูขเรปกมาปาเรนขุดมบุฟาวขเรรำใจปกปลายนิ่งเท่ายายพระนองนั่นเต้านั่นเตียงบานบะอวยริบะTaujan ni masak na nabuk ning oy duna taibang mayay na siyem magining yun irang ni ipag na nuwang buoy kiba nabung ning ganing nupom na magsuk kiba irang ni tay na ingaren oy kiba ingaren yay binaning singba pang kiba kuram jay apo palay ning tau yay paganawang na nataw na tiyangban mo oy riba nati kinayay gi pangan gi lausing ipom na magwata na mapung buoy bagi oining buoy duna launing malaw duna nabuk ning lamchat na nong buoy duna tengban mathong duna nathak ta hap khiba ingaren mong na tenggoren noi khiba kuram jay pok balai ning thau yai pabanong na tau na tengban ba oi riba tenggoren laisna na pukat pawa ghare tengban ba hakpa na ipuroi nan ghare oksare noi duna ngak chaw na pukat le mapugi a thang na tengban ba oi rakle ipuro ibung ngak bakumai ni ai phari ai duna taibang nu son gani kuram jay pok balai ning thau yai pabanong na tau na tengban ba oi riba oksaren chok thare mathona long ghare yekna ba sagai na langoi lang chan ghare mabuk ning on mana pasot oi ghare nong saren piduk mapu na lau ghare langoi lang thattu na yekna ba ngamjare yai phabalai bun bu tattana chai thare kuram jay pok palai ning thau yai phabanong na tau na tengban bu oi riba yekna ba ngam ba su mabuk ning thung khide puning na pam su taibang sak phang khide ning bagi mahai na mabuk ning thung ghare pisaki mawong na taibang sak oi ghare phangning ma phang ghare lonam mu tau ghare malem gi pungning de arem oi ghare kuram jay pok palai ning thau yai phabanong na tau na tengban ba oi riba wai na chaw khi ba wai na mun khi ba matam gi khonglei na makhok loi khi ba malem gi mathak ta khi ba hirang muren gi mong masa de tin ba gum apok pai bu tai bang bu sem ghare maming bu matha bu masa de tin ghare kuram jay pok palai ning thau yai phabanong na tau na tengban ba oi riba taibang pan phau ghare mapangan phang ghare mapagi a thang na malem bu hat ghare malem bu hat gi ba machak ti kan ghi lining ba ahan na machak ku kok piye taibang gi lining ma lambi bu tam ji ghi malem bu hat gi ba machak ku kok ji ghi uram je pok pa lining thau yai phabanong na tau na tengban ba oi riba pungning na sana oi lamchan na kon seng oi pom malerang da khoi mu koin pharoi lai rei pa konung da lining thau pan magum sana gi tangman da nungai na pham magum nungai taibang na mabukning sengjari awana nang da mapu ga loinari kuram jay pok pa lining thau yai phabanong na tau na tengban ba oi riba mapu gi mahum ne yai bi koning thire matam gi mayai no wakhan su hong ghare oi da bo wakhan bu thawai na pam ghare na tabal lamchat na pamulam phang ghare tamthi bu pukche na mabukning oi khiba tengman bu kumai bu asum na sem khiba kuram jay pok pa lining thau yai phabanong na tau na tengban ba oi riba taibang gi chinjang na loksing di phangduna matam gi irang na puning di chetuna apok bu mapu gi manam bu phangji gi bu lining thau masa da konji gi masa bu hat phade munu na lau ji gi mapu gi a thang na lai pak phangji gi kuram jay pok pa lining thau yai phabanong na tau na tengban ba oi riba angau ba sagon mapu na tongani akiba masak na yekna ba hat kani kumai bu loi duna thagan mu tarani tengban ba kumba irang bu oi gani angak pa pare nangak pa kumai ni angak pa thauram ni angak pa mawong ni kuram jay pok pa lining thau yai phabanong na tau na tengban ba oi riba hom gi wari ni loi hom gi pantheng ni tengban ma marup na lep na ba wai ni wari sitara ga taibang palan gani mapu gi thaujan na lai pak phangani mapu gi wari bu manai na phongjari tara gi thogan bu tatta na taujani kuram jay pok pa lining thau yai phabanong na tau na tengban ba oi riba yai phaba
Shidava mapui bungo apok papok len pok pasalen shat pa ibungogi athang na pumnamak ni hung Shidava mapui bungo apok papok len pok pasalen shat pa ibungogi athang na pumnamak ni hung Shidava mapui bungo apok pa pok len pok pasalen shat pa ibungogi athang na pumnamak ni Kuram jaya pokpa laining thau yai phaba nongna tauna tengbanba oiriba lamda tha oibana kharam lai faurakle urigi upani nanau su hulakle mapuge athangna lairang su sat khare lairang ni mayoni nawi pham oi gare ibungo laining thau na athang chu gare pokpa paren khudam bu phau gare kuram jaya pokpa laining thau yai phaba nongna tauna tengbanba oiriba Thaujan ni masakna na bukning oiduna taibang mayay na siyama gininguna irang ni ipag na nuwangbu oikiba nabungning ganing na pum na magsukhiba irang ni thay na ingaren oikiba ingaren yaibi na ningsingba pangkiba kuram jaya pokpa laining thau yai phaba nawong na nataw na tiyangban mo oiriba Nate kinayagi pangan gilaw singi pum na magwata na mapungbu oibagi oining mo oiduna launing malauduna na bukning lamchat na nongbu oiduna tengbaan mathonguna na thakta hap khiba ingaren mong na tengkuren oikiba kuram jaya pokpa laining thau yai phaba nawong na nataw na tengbaan mo oiriba tengkuren laisna pukhat pawa gare tengbaan bahagpa na ipuroi nan gare oksaren oiduna ngakchaw na pukhat le mapugi athang na tengbaan mo oirakle Puro ibung angak bakumay ni ay pari ay doon na taibang nusun gani kuram jaya pokpa laining thau yai phaba nawong na nataw na tengban mo oiriba oksare enchok thare mathaw na long gare yekna ba sagay na langoy lang chan gare mabukning on mana pasot oi gare nong saren piduk pumapu na law gare langoy lang thattu na yekna ba ngamjare yai phaba laibun bu tattana chai thare kuram jaya pokpa laining thau yai phaba nawong na nataw na tengban mo oiriba Yekna bangam basu mabukning thungkhide pukning na pamasu taibang sak phangkhide ningbagi mahay na mabukning thungkhare pisaki mawong na taibang sak oi khare phangning na phanggare lawnam mu taw khare malem gi pukning de arem oi khare kuram jaya pokpa laining thau yai phaba nawong na nataw na tengban mo oiriba wai na chaw khiba waye na mun khiba matam gi khonglei na makhok loi khiba malem gi mathakta ta khiba hirang muren gi mong masade tinbagum apok pai bungo taibang bu shem khare maming bo matha bu masada tin khare kuram jaya pokpa laining thau yai phaba nawong na nataw na tengban mo oiriba taibang pan phau khare mapangan phang khare mapagi athang na malem bu hat khare malem bu hat khiba maichak ti kan ghi laining ba ahan na maichak bu kok piye taibang gi laining ma lambi bu tamji ghi malem bu hat khiba maichak bu kok chi ghi kuram jaya pokpa laining thau yai phaba nawong na nataw na tengban mo oiriba Pukning na sana oy lamchat na konseng oy apong malerang da koy mukoyin pharoy Lairay pak konung da laining thau pan magum sana ki tangman da nungay na phambagum Nungay ni taibang na mabukning sengjari awana nang da na mapuga loynari Kuram jaya pokpa laining thau yai phaba nawong na nataw na tengban mo oiriba Mapugi mahum na yaibi ko ning thire matam gi mayay na wakhan su hong gare Oy da bo wakhan bu thaway na pam gare na taba lamchat na pamulam phang gare Tamthiba pukche na mabukning oi khiba tengman bu kumai bu asum na sem khiba kuram jaya pokpa laining thau yai phaba nawong na nataw na tengban mo oiriba taibang gi chinjang na loksing di phangduna matang gi irang na pukning di chetuna apok bu mapugi manam bu phangji gi bu laining thau masada konji gi masa bu hat phade munu na lauji gi mapugi athang na lai pak phangji gi kuram jaya pokpa laining thau yai phaba nawong na nataw na tengban mo oiriba angau ba sagonu mapuna tongani akiba masak na yekna ba hat kani kumai buloi duna thagan mutarani tengban ba kumba irang bu oigani angak pa pare nangak pa kumai ni angak pa thauram ni angak pa mawong ni kuram jaya pokpa laining thau yai phaba nawong na nataw na tengban bo oiriba hauham gi wari ni loiham gi pantheng ni tengban ma marup na lep na ba waye ni wari sitara ga taibang palan gani mapu gi thaujan na lai pak phangani mapu gi wari bu manai na phongjari tara gi thogan bu tattana taujani kuram jaya pokpa laining thau yai phaba nawong na nataw na tengban bo oiriba Yai phaba Shidava mapui bungo apok papok len pok pasalen shat pa
Ibungogi yathangna pumnamakni Hung Shidavamapu ibungo apok papoklen pok pasalen sat pa ibungogi yathangna pumnamakni Hung Shidavamapu ibungo apok papoklen pok pasalen sat pa ibungogi yathangna pumnamakni Kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nonglana tauna tengbanba oiriba lamda tha oibana kharamlai faurakle urigi upani nanausu hulakle mapugi rathangna lairangsu satkhare lairangi mayoni nawifam oigare ibungo laininghau na yathang chukhare pokpa paren khudam ufaugare kuramjaya pokpa laininghau yaifaba nonglana tauna tengbanba oiriba Taujangi masakna nabukning oiduna taibang mayayna semagi ninguna irangi ipagna nuwangbu oikiba nabungning ganing nupom na maksukhiba irangi thaina ingaren oikiba ingaren yaibina ningsingba phangkiba kuramjaya pokpa laining thau yai phaba nawongna na tauna tengban ma oiriba nate kinayai pangangi lausingi pumna magwatana mapungbu oibagi oiningbo oiduna launingba lauduna nabukning lamchatna nongbu oiduna tengban mathongduna nathakta hapkhiba ingaren mongna thenggoren oikiba kuramjaya pokpa laining thau yai phaba nawongna na tauna tengban ma oiriba thenggoren laisnana pukhatpa wagare tengban bahakpana ipuroi nangare moksaren oiduna ngakchauna pukhatle mapugi athangna tengban ma oirakle Puro ibungo ngakpa kumaini yai phari haiduna taibangnu suangani kuramjaya pokpa laining thau yai phaba nawongna na tauna tengban ma oiriba oksaren chok thare mathongna longgare yeknaba sagaina langoi lang chankhare mabukning onmana pasot oighare nongsaren phidukpu mapuna laughare langoi lang thattuna yeknaba ngamjare yai phaba leibunbu tattana chai thare kuramjaya pokpa laining thau yai phaba nawongna na tauna tengban ma oiriba Yeknaba ngambasu mabukning thungkhide pukningna pamasu taibang sak phangkhide ningbagi mahaina mabukning thungkhare pisaki mawongna taibang sak oighare phangingba phanggare launammu taughare malemgi pukningde aremba oighare kuramjaya pokpa laining thau yai phaba nawongna na tauna tengban ma oiriba waina chawkhiba wayen munkhiba matamgi khongleina makhok loikhiba malemgi mathakta taakhiba hirang murengi mongba masada tinbagum apokpa ibungo taibangbu semkhare mamingbo mathabu masada tinkhare kuramjaya pokpa laining thau yai phaba nawongna na tauna tengban ma oiriba taibangpan phaukhare mapangan phangkhare mapagi athangna malembu hatkhare malembu hatkhiba maichakti kangi lainingba ahanna maichakpu kokpiye taibangi lainingba lambibu tamjighi malembu hatkhiba maichakpu kokchighi kuramjaya pokpa laining thau yai phaba nawongna na tauna tengban ma oiriba Pukningna sana oi lamchatna konseng oi apongma leirangda khoimu khoin pharoi lairei pak konungda laining thau panbagum sanagi tangmanda nungaina phambagum nungai taibangna mabukning sengjari awana nangdana mapuga loinari kuramjaya pokpa laining thau yai phaba nawongna na tauna tengban ma oiriba mapugi mahumna yaibi koning thire matamgi mayaina wakhansu honghare oidaba wakhanbu thawaina pamkhare nattaba lamchatna pamulam phangkhare tamthiba pukchena mabukning oikhiba tengman mukumaibu asumna semkhiba kuramjaya pokpa laining thau yai phaba nawongna na tauna tengban ma oiriba taibangi chinjangna loksingdi phangduna matamgi irangna pukningdi chetuna apokpu mapugi manambu phangjighi bungo laining thau masada konjighi masabu hatphade mununa laujighi mapugi athangna lairipak phangjighi kuramjaya pokpa laining thau yai phaba nawongna na tauna tengban ma oiriba angauba sagonu mapuna tongani akiba masakna yeknaba hatkani kumaibu loiduna thaganbu tarani tengban bakumba irangbu oigani angakpa mapare nangakpa kumaini angakpa thauramni angakpa mawongni kuramjaya pokpa laining thau yai phaba nawongna na tauna tengban ma oiriba hauhamgi warini loibhamgi panthengni tengban ma marupna lepnaba wayeni wari sitaraga taibang palangani mapugi thaujana laripak phangani mapugi waribu manaina phongjari taragi thauganbu tattana taujari kuramjaya pokpa laining thau yai phaba nawongna na tauna tengban ma oiriba yai phaba Shidavamapu ibungo apok papoklen pokpa salen satpa ibungogi yathangna pumnamakni
Hung Shidava Mapu Ibungo Pok Popoklen Pok Pasalen Sat Pa Ibungo Giathang na Pumnamakni Hung Shidava Mapu Ibungo Poklen Pok Pasalen Sat Pa Ibungo Giathang na Pumnamakni
라시 마야 요탐 아주 아시나네 아시나 샤야 탐 아시 로이나 하파 나트라 로이나 함나레 다 아주 아시마이 또 아함바다 아거기 저희 고지기도 방법을 나봐 이파이프 학탁기수 하리바 더러마세 떠드는 라이 메라기 king haiba haibase puchirol ni jabani puchi chengel ni jaba haidu adun mera haiba ha sidi yamna inga sudata ba yamna saba sudata ba adumba matamni aduna amam da haragana naha matamgi matam haibaduni naha haibase anju oidingai anganju oidaba haide naha pakhang sabi kai hai to aduna asi kauban numisida mahana ninja de haide mapubu ninja raga cheng khara khara kachaba ngamjeraga di magi mapunchi adu nunga yaibi barang kai naha gumna wakhal do lai haibe chingba wakhalon da adori cheng asi mapuda haidoi mi aduna ahabada akhoigi ibai chandramongi rumdagi hana haurasi ado lakpa kangu dugi di laibaduna sumpiba mutai sai gisu tawiduni ado lakpaduna di magi pijaba ama khakna yehoriba kangu jum sangawiba kholoiba puna kangu ado gisu loina mana pipiramba toide ise su lakpani na ise na piro atai kana lai tegi kana lai ये हरिबती की वही लाख प्रो और लाख तब कांगू नंग पीरो आ इबा है ना हो इबा जुदी इबा जुदी पीरो इबा ला इबा है ना हो मेरा की चंगाई बच्चे हो से अदु पता से पुरो दुई लौरा तब इबा sen thung ada kona si ka chilo ra tau se ba ko do noi chúng ai đi khoram mo da kha ka no tau ji na te Haji pun beri dah khai dia apa, beri mani dah khai kona, lo ini nak kona beri. So, yeah. Jadi, pusi cengjen ni baik tu, mapugi mapam dah pusi cengjen ni je pak. Mu itu pura pair, mudam pura pair. Atai dia kau ke, atai kena magi jungi aja ibu menunggu kena atai lagi.
ด้วยเดี๋ยวมานะเต่าละลาท่าอ่าอ่ามันเนี่ยผู้ชี้เชียงเย็นนี่ใบตัวไอ้เดี๋ยวผู้ชี้วันลุงไงยายบีมันกลายเป็นผู้ชี้ช่างใบตัวถ้าสันนั่งกี่ตัวหันเต่าหรอกโอ้โอ้ก็มั่วเชื่อมตลอดอะตัวกันเนี่ยอะตัวกันคนที่กันว่ามิงอีเลยเป็นยังไงพูดว่ากันว่าที่เชี่ยดูมันขนาดนี้มังดูกันเนี่ยตรงกันเชี่ยมันอีเลยจะพิชาพีเจ้าไปอาจจะกี่ขนาดดูโอ้แล้วพระเจ้าละเดี๋ยวกี่เดี๋ยวครามอผู้ชี้บ้านนุ่งชางบ้านพี่เนี่ยบิวไอ้น่ะเดี๋ยวกี่นั่นจะกี่ที่เต่าคราบ้าโอ้เฮ้ยสิอากันเนี่ยพี่ก็ดูอีบันเนี่ยบ้าโอ้ชินาตีชินี่ใช่ชิเนี่ยนั่นจะกี่ที่ดูอีบันดูพี่โรเดี๋ยวกี่บิดาดอนกี่ชูปีเลยingอนเดเลยครับอีบันจะเลยใช่บิดาดอนกี่ปีเลยนั่นจะกี่ปีเลยก็อีพวกชาปีเยอะป่ะอันนี้จะนี่Adika kamu balik sana. Jalan. Aku nak sih mutok tak. Aku nak sih kita bisa kerana mutok tak. Bayam dah hidup boleh. Mana ni? Bukan nak kerana apa? Ada kerana ini yang ciang hap apa tu saya? Betul ni, tak ada. Telepon gitu. Ini ID ni, like ni. Lagi kita kamu ni ciang apa tu? Mama ni kaya hari jadi kerja lagi. Aku nak tahu. Jum जाने से बड़ा से जम तक
Anu lak pra. Khoi wang khai mai yung ki kam bu ki loi na ra po. Oh. Tadi ka ki wali ba. Nang gid ki no pura pura tadi ka ki. Tôi ma papa ko lấy cái ba đi mà muốn người ta cái cái luôn học được Mo lang na bro tu ka. Oh hana ki kan khoi ki lagi je ba kam bu tu. Du gi di du kai lo ru. Du se. Du kai ni a ta chieng lei tu. Lei ka tau ra ka tu. A da sai bu da hat. Ka ba. Oh sai. Ka di pha. Nó cần phải sửa. Ai, cái này chụp phim cái này. Oh, doon na nangyay sa Japan. Ipu Hindu. Oh, imari di kalon imari lay na. Kau na ima ka hajal uni yung. Oh, cheng lo nang pusi chenggen ni jabay do. Miragi nung se ming na ba thagi kan ba aming ban matam niya ba. Miragi ming na ba thabal gumna ay sa hakang su jage ay na. Kena macam-macam taro. Macam-macam gua na. Ada kena wali. Wang kai mayung wali ko. Wang kai mayung luai lah po. Tidak tahu kamu luai apa. Tidak tahu kamu luai apa. But jam payu ni, jam payu hapun. Usi tu jam phang na ba. Jam but tu macam payu. Kalau yang magi senang kat lo. Usi cengeng ni baik. Usi nung sang ba. Pajagi ngaya di mana kai bo jagi nada ba itu bo. Tahu. Apa lagi
ตัวเลยที่เต่าครับบ้าเรื่องนั้นไม่มาห้อยไก่ห้าครับบ่ไอ้ต้มไงล่ะนะไอ้เนี่ยเดี๋ยวพนักงานที่เราทำด้วยเนี่ยอ๋อโอ้asal asyeng ba yung bubu tawram diri ni hai shi ta bungwai la bungwai la ke mata la tang ai da mut ma pa la ka pha da tang được cái gì bây giờ mai tak hapo beta hapo kan wadi ni thi boy hapo ko hapo kan to lay bro mai ma hotan nang ya asi ki di lo chandora mi re puya mati am pa doi ba ada jani oh sabtan nang ni asa wari li ni ai do ka do puya pa di ai do chwa shi ga mati am ka taw ya le hau ba ka taw ba ya ada talabi akhogi arrangements taw ya ne ha adu di loi hre na adu di loi hre adu kalau adu gi do adu alai ga chenga adu di ada isai food taw ne cái gì phản hôm đây acha lagi to kadi pa don adu na ngon de lai bra ne ai na bude sai nga thoi ba do pura pa ne ai lấy karam cái gì khali bane tôi gì cái gì tôi ta tin bane ko yam da cái sita ni wari to yam lo dong ta ko ta hal na cái te ta ron ji yam se lai ku di thang yam ma ni thang yam rồi ngay bên nam ta đi ko cái gì rồi ai ga maka na ta ji yaro arsa do ina mana pi ta ji yaro ni potlo kana sai mata ni sini ai ni ai ji